Neli kaningje damji alam ithe do. Kopisi nangli video selam ret pu neliphan nangpu lahai video pisi selam ret pu. Selam ret nangkok alam abang ke lalo, ilitum jongsi thurdun pakpe pulote laso alam ke ingsai thekthelo. Ili rong aso, ili public atum, ilitum jongsi ingsai nangji pu toite pulote anut kaprek ketoi abang avelo. Ha Nagaon district agurja atum nangningje dunji ma? Ma ha Guwahati akedo agurja atum nangningje dunji ma? Nangningje dunde. Karbi Anglong alongsi laso Otlangno ke kepho lapen alam ki keklang. Nephan nangpulo lam ningje un nangpu. Amri aso lam ningje un pu. Amri aso dele lam keningje kali don atum de. Amri aso dele lam ningje kali. Chinthong asor ta ningjepo, Rongkhang asor ta ningjepo, majok ta ningjepo, kechokche alam along ke majok ningje dunpo. Kaphere abang avedet nangji lang cholo. Keningje nangji alam an keningje nangpo, kaphere abang avedet nangji, phere redet nangji lam ningje ke. Non abang ke kipu dam ke Karbi Recho lapen Habe atum aphan. Kopi pusi ingsai thekthedetlo MLA Bidya Sing Engleng aphan. Karbi Anglong angbong ke, Karbi angbong ke, man pen kethenei Recho an ke nangtum henlo, nanglitum henlo. Nanglitum henlo man pen kethenei lapen respect nanglitum aphan nangpinangji atum si ke-onglo. Nangli respect pinangji kali, nanglitum si aphan, nanglitum aphan si bang respect nangpinangji atum. Sitame nanglitum aphan rat atum nangpu jolo. Kopisi MLA Bidya Sing Engleng aphan ingsaisedet. Anuttin ta nangpulo. Anuttin ta nanglitum aphan nangmen nang-enlo. Lapen nanglitum aphan nangpulo. Kopisi nanglitum aphan pini arni rat atum nangpu nangkoklo. Nangli menang asai cheklemkledet apotlo. Kalima. Nangli methang asai lo mati lake kechokche han kangsai nangji ke di. Kedamtang ahut theklonglo, nanglitum akechak ke kopilo, irui angbong pu. Halaso news along kechak irui angbong pu. Irui angbong jongsi Bidya Sing Engleng rat athengno cheklangkle pulote kangtui angdeng seta lerokpo. Kalite ahem sitame horbong arnam sitame pudampo pusi nanglitum keningje do halaso ahut. Irui alina chiklo jonta parthi alo. Te ingsai thekthe. Hala ning kangsai thekthe le kopisi hala sap sap sup sup alam along abang ke chetudun paklo. Hala ke nanglitum kachetudun ning masap ta kachepho ave halaso alam along pen ke. Nanglitum akam lo, nanglitum a-duty lo, kechokche aphan kepakeng, mek langno no langno, mate lam kelet kephet, keningje atum aphan kepakeng ningje abang lo. La sorsa morsa, la kopilo ma pupo bang aphan pini kidnap ta ho, pini ta ho, so-arlo alam kedokok ta ho, pini dokok ta ho, lahai di kepakeng nangji ke Karbi Recho lapen Habe pinpo atum henlo. De pi apotsi non pon nangtum ingsamri le Karbi Anglong arat atum aphan paprung pak le non pon ta laso alam huri sai verlo. Theklonglo kedamtang ahut news along theklonglo. Apatai ke-ong da ali a-news ta ekbar vedang klang, ekbar klanglo. Alangtum pulo duibar lo kabosor ta alangphan luthui pali pu, kabisarji aphan luthui pali duibar lo, non pen tinbar kepleng thulo pusi pulo. Te nanglitum ke power do ke. Alangphan nanglitum hang vangve pote nanglitum damthu pango, nanglitum si power the. Nanglitum santhor un, nanglitum vandet me. Ingsai me rat athengno vandet ra ingsai me nanglitum power do. Nanglitum request pen vangve pulote nanglitum ahem damphut ta nanglitum check damret mate pu damret a-power do nanglitum Karbi Recho lapen Habe pinpo atum ke. Mek langno no langno keklem theklor, rat athengno jui phun theklor le. Pisi non an ingsai thekthe le Bidya Sing Engleng Diphu town along jui phun ne. Laphan ingsai thekthe. Kedamtang Kopilo ma pupo, Karbi kurusar lerok pu laphan ta ahem kechobidun osomar aphan chonep chek pu. Halaphan ke ko-anlo arnisi ta langle kenep dam. Abidun pu alam le, laphan ke arnisi ta, arnisi ta, ningve isi ta ingthangthe puson bemlo, laphan ke police atum kenep dam. Jail kepot. Ante MLA Bidya Sing Engleng aphan ke rat athengno kebi kethi atum than paklang-et, media along klang-et le kopi pusi nep dam thekthedetlo, police atum aphan pi pusi panep nedetlo. MLA apot tong panep nedetlo ma? Mate kopilo? Mane komat sky sin chodun longker patong monit ta chingnangdunlo pu patong panep haihedet. Amri aso det le lam ningje hai kali. Nahok aso ta lam ningje hai don atum. Dei. Nephan nangpulo lam ningje-o, lam ningje hai-o. Ningje hai-o nangkokpo. Chokche along ningje hai. Neli nuvet jongjong ningje alam kali lake, rat atum ningje alam si neli ke nangtum aphan nangningjidun. Kaphere nangji alam ave lahai ke. Katherak nangji alam ave. Lapen kipu nangji nangning arlo chibilun ke chokche monit atum ke. Nangning arlo kopima keningjeji alam rat athengno pudak nangji ke hano atum aphan ne paklangdak nangji. Lasi ingsai nangpo, habe pinpo atum, nanglitum aphan request lo, Karbi Anglong, Karbi arat atum ke kaningje haihe chot nangpu haihe chot nanglo. Anuttin ta angho kachipur haihe aphan chot nanglo. Nanglitum aphansi nangchonghong dinglo. Hala sapsap supsup alam along ke chetudundedet si kemelo. La nanglitum akam abang ke MLA Bidya Sing Engleng aphan ingsai non, la-an chotlo. Kangsai nangji aron ta dolo nanglitum ke. Karbi Anglong arleng kethe pinak, Karbi arat arecho pinak nanglitum. Kangsai nangji power do lapen kangsai nangji aron do. Nanglitum aphan majok ta nangchuvut phu abang ave. Lake nanglitum aphan majok nangchopu hai abang avelo. Karbi Anglong along kethenei, manpeng kethenei ke nangli henlo, Karbi recho henlo. Lasi nangli le lahai otlangno, meklangno, nolangno aphan ingsai si pote kangsai abang komatlo dola. Karbi arat atum matha damtha. Nanglitum le ingsai si pulote Karbi arat atum ke ingsai thekthelo. Athe manpeng adaito ke nanglitum aphansi nangpilo. Karbi recho atum henlo. Neli kachini-o pu ta kali, kachini-o pu ta kali, neli ke ningjedaklo, alam lahenlo. Social media along kethang phluplo, theklong phluplo, anuttin ta chichar-etlo. Atarik ke hot re nangji akam si avelo lahai ke. Pini ne lapu akam do, komarli penap lo chingvai na, pini lapu akam do, komarli penap chingvai na. Lahai akam kalilo lake, otlangno along ke, otlangno meklangno keklem along ke, adet atarik thik aret, pahot aret nangji adin akai kalilo lapen apor avelo lake. Emergency kenep chek nangji horum penak hokvet ke lake. Meklangno nolangno keklem, otlangno keklem atum aphan ke di. Emergency kenep nangji akam penak lake. Adin atarik ke hot nangji aret nangji akam kali lake. Nanglitum ke manpeng kedo si a-Karbi recho kecholonglo, habe pinpo kecholonglo, nanglitum nangliman nanglipeng kedo si. Karbi arat atum nangkangvai, mate nangkang apun achok, kechak, kechok si nanglitum aphan Karbi recho habe pinpo aman ta nangkepeklo. Nanglitum si otlangno keklem atum aphan, mane meklangno nolangno keklem kechokche atum aphan kangsai nangji ke nanglitum aphansi Karbi arat atum ke adaito nangpilo, lasi Karbi recho pulo nangliphan ta. Pen hala aphan ta habe pinpo atum ta lalo. Neli habe pinpo atum aphan sorsa ret pu alam kali. Athe ingsai sedet apotsi nangpudun. Alam abang lalo. Kaningje haihe chot nang monit atum, kaningjeji aphan ke dolo monit atum. Si Karbi arat atum kopisi mathapo, laso alam neli kaningje chok ma chokche ma. MLA Bidya Sing Engleng aphan ingsai vek nangji ma, mate pangsai sedet nangji. Laso alam abang matha damlo. Ilitum ke ahoklo, ilitum ta hedi ingsamdunri nangne. Ilitum jongsi kopiloma rungdunde pulote habe pinpo atum ta amenang jongjong ke klemkle, lahai atum ke manpeng kedo arleng atum ke hedi. Ilitum jongsi toite pulote amenang jongjong ke damphlut ke latum ke klemklelo, ketiaba ta ako keklemji apoloma pupo aron si ave latum ta. Ilitum toite pulote latum keklemji aron ave. Si ilitum toivek nangji lata. Klem non, bisar non pu ilitum toivek nangji, ilitum toitip lote hedi, halatum ta apower, kopiloma pupo aron avedetpo. The inut arleng kethe, inut manpeng dom ni amen nangthurphlut puke chelongle mati di. Ili rat atum ta ketoidun nangji ke kenangsot. Ili rat atum jongsi toitip lote arleng kethe atum ta nangbisar pilo. Si ili rat atum ta ketoidun nangji kenangsot. Nangho chinghi pringprang rinot. Ningjeje alam do-an ke ningjedunnon. Rat atum ta laso alamthe aputhak ke. Lasi neli lamthe ke kangtonlo, pu-anlo. Kechokche kelele do-an ke neliphan nangdijanon. Donmarlitum, neli ta kethek-o ke kali, setame alam abangke ning jangje meme alam dokok. Asap soher alam abangke pathe-o. Hala kethe-o abangke pabihek, pajule. Laso pusi neli abangke keningje dam kilalo. La cher soher alam abangke sining angsong ta kali thupo. Hala kethe-o abangke sining angsong pen arum pakluk kangjir thulo. Yo, laso alam abang lo. Si matha chalo. Asapso parlupo pasuntuk, parlupo pasuntuk abang klem nangnelo. Ekdom eke level. Isi ako piloma ateng pen damnang, klemnang, isi aron ateng pen. Hedi, aso ateng masi damnangpo. Rat atum ta duklipri, kaningjedun nangji kenangsot, jongsi nangtum MLA Bidya Sing Engleng aphan bisarvek nangji pu nangtum ta nangning do pulote ingsamdun riri non. Jongsi bisar nangnelo, kachoklem tangdet le pachoklem vet nang, dodun klip nang pu nangtum jongsi nangning do pute dodun klip ingsamdun ri anchotlo. Dei, keningjedun nangji pilo dola. Ta neli ke neli jongjong alam le keningje kali, rat atum keningjeji alam si neli nangtum aphan nangningjedun. Si dome thakme donmarlitum, neliphan nangkepu lam ningje-o pu inut banghini do, laso ajoine si neli pini arni, pini ke neli lam nangchepaklangdunlo. Amri aso dole lam keningje kali, ako ahok lam pudam pulote hedi. Chipindak alam kali, Amri aso atum ke kaphere pu abang komsom lapen kopiloma pupo kaningje nangji kaphere, phere, kaningje nangji alamthe hedi pherere. Direct ningje dak dak ja. Amri aso atum ke mathanon. Lasi chiputon nangne dei, lam ningje thek-o tong ho, lam ningje aret tong ho, chipu nangne. Amri aso dole lam ningje kalilo. Majok ta ningjelo Karbi aron atang mate keningje nangji alam do-an ke monit atum keningjelo. Phere nangnelo, therak nangnelo, kephere ra nangji, ketherak ra nangji apor kalilo non apor. Kedamtang ahut, ha phusar phisar arni ahut, akai ason pute mithusen la halaso akai ahut ke. Bang tong selo nep chai ye, non ason ra pini a news a reporter lahai hanglo aso ke. Direct nep chekpo, kabisarlo, haso ahut akai adin ha phusar phisar arni adin alam matha damre haso akai ahut menailo. Non ason a media to ho, news to ho avelo. Nep chekpo direct rat pen bisardetpo pajutko. Me vit halaso akam abang, halaso ahut akai ako chevangte pu-an dolo ilitum. Lasi kenangpo non ke. Si kechokche aphan kangsai nangji ke ili public, ili rat atum ta kethurdun nangji ke kenangsot, keningjedun nangji ke kenangsot, nangho chinghi pingprang ri non. Ilitum jongsi toite pulote Karbi Recho Habe Pinpo atum ta nangbisar pipilo. Ilitum toite pulote ning klemklelo. Lasi kipu ke pubom news along, Facebook along, alamthe tok chot kali, nanglam klar ta chepaklang nangji monit aphan. Kaphere abang avedet nangji, keningjeji alam mate kaphere avedet nangji. Nangningje hai pute lake dojoi non lake kam ilo. Si neli ningje hai upo alam le chipu kali, lasi kechokche aphan abang kengsai nangji, Habe Pinpo atum ta, la Mirdalin Teronpi pen MLA Bidya Sing Engleng aphan ke ingsaivek nangji pusi rat atum ta pulo, rat atum kipu alamthe si neli ke nangtum aphan nangningjedunlo. Si dome thakme donmarlitum, neliphan lam ningje-o pu nangpu ajoine si laso alam ke rilemdetlo. Si ning oi-ri maduta, ne majok anta kasorsa ret pu alam ave ladak ke. Si kechokche kelele do-an ke neliphan dijanon. Lapen kechokche along neliphan nangpakeng ponthunon. Dome thakme donmarlitum, kardom, bye.